Алын сүһүөх оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Иванова Тамила. Сергей Васильев олоҥхото Күн эрилийэ Тобураабат торҕолоох, хагдарыйбат хампалаах, күрэҥсийбэт күөхтээх, кэхтибэт кэнчэрилээх, аҕырыбат арыҥханнаах, симпэт сибэккилээх, барбат барахтаах, өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэһэллээх, сылыйбат сайыннаах, самныбат сэргэлээх Аан Чаллырыма эбэ хотун, аарыма баҕана буолан ааттарын, тойон өһүөтүн буолан туругунан, суон дурдата буолан сураҕырынан, урааҥхай аймаҕа ууһаттан үс саҕаны үөскэтэн Майбар Дьолу оҕонньор аҕалаах, Кыйдам Кыыдан эмээхсин ийэлээх, сэттэ тэбик мохсоҕол эдьиийдээх, тоҕус тойон өксөкү убайдаах, Күһүнэн улуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, көстээх-уоктаах, күн эрилиим, күнүнэн көрүлээн олорбута эбитэ үһү. Биирдэ биһиги киһибит күрүлүүр күн ортотун саҕана күөх саһытыттан Көстүлээх сүөһүлэрин сүмэрдээн, сүүрдэн иһэн сүүскэ биэрэн, хаамтаран иһэн хаабыртанан, быһан дьиэтигэр таһааран, ньиргиэр хаан оҕоҕор үүтэ-үүтэ үлүргүтүттэн, салла-салла сардьыгыныттан Сарбынньахтаах сандал остуолугар бугул саҕаны мунньан курдьук саҕаны өрөһөлөөн, илин астара лүҥүстэйбит, кэлин астара эрэмэстэйбит ийэлээх аҕатын кытта үтүлүк саҕалары үллэриҥнэттэн, бэргэһэ саҕалара бэлэриҥнэттэн аһаан-сиэн алаҥнатан олордо.